Enghraifft Takeover o'n diwrnod ni yn Ysgol Brwfsari. Felly dewch gyda ni i ddathlu dydd Music Cymru. Felly, fel prif swyddogion, ein dyletswydd cyntaf bore yma wedi i fynd draw i'r sector gynradd i Fel pennaeth y chweched, gallai weld fod yna gymaint gyfleoedd i chi astudio nifer fawr o gyrsiau trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n agor dysgu chi sydd ddim ar gael i bawb arall, felly ewch amdani.